Tervitus! Peegipõletaja teetel näitab, kuidas kiirsas lõkk teha, kui lähete näiteks rabamatkale. Küüs, vürts ja chili lauk on selle jaoks vaja. Number 1, näete, korgitäis küüs, vürtsi, võid suvaliselt panna. Paned chili lauk, see on hästi tähtis, et te pooleks panete selle. Kui te tahate, et see kõigile maitseks, niimoodi. Siis panete sortsu 30 äädikat. Mina panen seda silma järgi, seda ei ole vaja palju panna. Õli äädikas alati sama palju. On siuke rusika reegel ja kuum vesi, et see ära jahtuks. Näete. Ma panen suhkrut ka natuke. Suhkur ja sool jälle samamoodi käib. Soola võib rohkem panna. Nii, ja näete, nii lihtne tõligi. Järgmine pauk on liha lõikamine. Mul on sea kaela karbanud umbes 1,2 kilo. Teen silma järgi jälle tükid. Alati nad võiksid enam-vähem ühe suurused olla. Need on äärad jätnud, sest teegid ma lõikan keskelt, sellised kahepoolesed tükid. Ja sellest ei ole midagi. Ja vesi võib kuum olla. Paned see vett, siis ta saab mida kiiremini valmis saab. Ja muudku lõikad aga. Nagu näed, lihatükid on suht siuksed enam suurused. Lihtsalt küpsemisel on tähtis. Ja näed, paned siia sooja vette. Vesi võib kuum olla ära põe. Ja 3 tunni pärast sa võid need grill... Mi lähed juba, nii kaua kui ta maha jahtuna. Mina panen sibulat ka, lõigatud sibul. Ja palun. Saas lõkka valmis. Peen meresool, chili lauk, küüs, vürts, õli ja äädikas. Kasutan ka õuna äädikat, nii et anna tuld.